hooaja esimene mäng algas meie jaoks väga hästi. Saime juba esimese 9 minutiga 2-0 juhtima. Ja algus oli meie jaoks väga hea. Eks see väljak mängu edenedes muutus järjest raskemaks. Et, miinuskraadid külmetasid selle niiskuse, mis on sellisel aasta ajal väljaku sees ja pead. Et see muutis selle väljaku libedaks ja see jättis ka natukene oma jälje. Libedamates kohtades oli näha, et mängijad on ettevaatlikumad ja päris kõike just suurel kiirusel teha ei saanud. Et see oli üks aspekt, mis mõjutas nii meie kui Vapruse mängu. Aga kokkuvõttes ma jäin rahule sellega, kuidas me väljakul võitlesime ja see palliga pool oli nii neid hetki, kus me suutsime minna kiiresti rünnakule ja leida neid käike, mida me oleme harjutanud ja mida me näha tahame. Et nii liini taha kui ka vastutulevatele ründajatele. Aga paremaks kindlasti saab minna ja selle nimel me igapäevaselt tööd teeme. Kokkuvõttes, et esimesed mängud on alati sellised natukene võib-olla rabedamad, kui hooaja edenedes nad olema saavad. Et kokkuvõttes võin ikkagi rahule jääda. Kõikide mängijatega, kes väljakul käisid ja kogu meeskonna esitusega tervikuna. Järgmine nädal Viljandi vastu. Jällegi kodus saab olema kindlasti keeruline, sest Viljandi on minu arvates üks peapretendent nii liiga võidu kui ka edasipääsuga. Ja neil on hea tugev kokku mänginud koosseis, kellel on see aasta Premium liiga kogemust ka selja taga. Aga see ei tähenda seda, et me nüüd ei usu, et me seda mängu võita võiks. Lähme kindlasti võitma ja üks asi, mida me ei saa muuta, on see, mis ilm väljas on. Et see, palju see mängule mõju avaldab, eks see ole näha neljapäeva. Aga me valmistame selleks mänguks tõsiselt ja usun, et me oleme valmis ikkagi kodus 3 punkti võtma. Siis Vändra vastu oli meil esimene mäng, et selles suhtes väljak oli libe ja otsaselt keegi alguses ohtlikud olukordi ei tekitanud. Ja tegelikult alguses kohe tuligi need kaks esimest väravat, aga kaitse magas maha minu liikumise ja lihtne värav esimene ja teine värav oli siis kaitseli palline õrnalt pihta ja sain üks ühele ja sain ära löödud. Ja ülejäänud mäng oligi üsna võitluslik ja väga paremat ei selgubki, nii-öelda ei olnud keegi vastasest väga palju üle. Siil võiks rohkem palliga mängida, ei ole mõtetud nii palju pikka kaitsest või keskelt nagu taguda ja ootused on meistri liigasse tõusta. Järgmine mäng, üks kontrollikohtumine oli hallis, selles suhtes seal keskväljal oli päris head mängijad, aga muidu esiliiga taseme pakkun meile päris paras vastane, et ma usun, et lähme ikka 3 punkti järgi.